Сазда Исам диэн кылгыс кэмэддээх кинэн устууга малар улустаага көрөхтө хинтериитилэр. Тирээхин дойдурунан билдирилбит театр сылын итинэн ытылынна. Сиэли Тамара Сметанина сырдатыр. Мендигин Хелегин Ангус Нилан Кине Бубраеген Эшча Аспатсилга Сагалаб Дэвид. Триачилер Бастан Курага Бейлергер Кетахтен Итаргнан Баран, Амма Сонун Терехин Болундиен Орион Кинигер Итан Курага Санамуттар. Кихи Джон Били Атан Улелер Курен Оп Таван Лар Каир Таван Леонна. То есть Дагану Сонун Джон Интрихит Гиш, он на этом дальше был конкурс, если Дагану Улелер Этбили Хайнран Хир. Петерс Буликанская, Интахана Тарих Бетин Эринерен. Күріғы опсы төтін әліктен тоғы сүлекерен жүлі сүбә жүлігер көңілер. Манна ер жағырдақ жөнілетін жүкускайттан кейіне ұна театр артығы Игір Говоров сыналастам. Кейіне чағанты бәмті кухняны білер ке бұғытнан тұп. Операторскай көрді режиссура, актерская игра, он это вот кюс ходах турахна, әлбеғы нюанстары болмайдар бұл. Бәм қадар абекина ғоғыстық. Любительская была на идентром, он хаятым, джуллятым. Эхенген, эти кейнен болдағына, үшей бай сюжеттах, этіне болдағына, даже полный метрон ұры қойып, балансыны кейнегіна. Он эти аға ден кейнен, әме кейн тарьер. Бұқыртып мәндігілер соның сағалағынныра Джон Бейребілін ұлын ұлла, салғы бұрайек салғанан өсі сайдыын адатын әттілер. Сонсын обсуждениген Капсетиген нитен, осы республиканский кинопестиваль оңырыққайын ден болды. Онытын сайын мәндігі хирігер ден бұланады бұд. Онтын күрі Гран-при үрдігатын Амматағы Нұрот театр осты бұд өйін кенет әлі ұлам. Тамары Сметайны, Михаил Мұшаны филиал өткен Сағат телевидениеті Амма.